Timera ima qiluttarpoq. Wow, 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 wow. Timiaaraatigani imaattarpoq. Qitsuutiga imaattarpoq. Tulugarsi panna ima naqarsorpoq. Qaluang, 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 qang, qang. Issittormiuaqqat. Hej. Issittormiuaqqat aallartippoq. Kajulu pinnguaratta maani. Maali isinnginnerani immaqa aaqqissuussipallattariaqarunarpunga. Hej. Hej, qanian. Hello. Hej. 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 Wow. Sukavit? Kaju naapippara ikani. Ja. Arpattoq. Ja. Susooruna? Pinnguarami Kaju. Aa, pinnguarassi. Ja. Aa, assa. Immaqa torersalaarlugu nuannersiallassagaluarpoq. Ja. Uu. Atuagaq nutaaq. Pipa Sulullu qaangiupput. Uu. Immaqa ullumikkut atuffassilaarsinnaassaanga. Ja. Taavalu aamma nutaarsiassat taakku takulaarumaarpagut. Ja. Kalaaliaraq Nius. Ja. Siilalu. Siila Pajup pikkorillaaraangami ila? Ja. Una alianaak. Asu, kaasarfittaqarami. Immaqalia takusinnaagaluarput imaattoq. Atuffassinnagu. Pipa Sulullu. Ila. Pipa Sulullu qaangiupput atuffassissutigigaat takulaariartigu. Atuffassilerpunga ila tassa atualerpara Pipa Sulullu. Aa, Pipa Sulullu qaangiupput. Qaangiillutik. Aa, hej. Atuffassilerpunga imaallaat. Ja, imaallaat isiginnaaqqataassaasi tusarnaarujoorlusilu. Pipa Sulullu qaangiupput atualerpara. Ja, isiginnaarluarisi, tusarnaarluarisilu. Ilissilu, ila. Savakkulliaasiit. Naja Rosing Asved atuakkiortuuvoq kalaallisuunngortitsisuullunilu Aminnguaq Dahl Petrussen. Oo, pissanganaq. Nå. Upernaap ullaaralaanngua nuannivippoq. Qupaloraarsuit qaqortut qernertut innap ungasinngisaani timmeralaarput. Qupaloraarsuit ullaaralaakkut ulapputigisartagaat ulapputigaat. Takuuk orpikkat aamma orpimmiuttanik ulikkaarput. Taakku allaanerupput, kajortuuppummi qaamikkut aappaluttunik milallit. Tusaajuk, aamma qupaloraarsunnit allaanerusumik qarlortarput. Soorluluunniit innap orpikkallu akornanni ersinngitsumik killeqarfeqartoq, timmiaaqqammi immikkooqqissaarlutik najugaqarput. Qanorli uku qarlortut? Orpimmiuttat ukulu qaqqaniittartut aamma qaqortut. Inequnat. Qaqortut qernertut. Ilaa imaapput pipilit. Pipa, pipa. Pipili. Papi. Papiit. Taava uku suluit. Suit. Suili. Sulusu. Sulusului. Qupaloraarsuaraq, paq, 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 paq. Orpikkat akornanni orpimmiuttat qarluutigalutik piaqqatik kaaqisut nerlersorpaat. Takuisigit qupaloraarsuit qanoq qarsungatiginersut. Taakkumi qupparmiuugamik seqinertinneq ajorput. Taartuinnarmiittarput piaqqatillu neqinik mikiarsimasunik nerlersortarlugit. Aamma tamuaatigalutik qarlulunniartarput. Uffa taamaaliorunik kumaniittussaallutik. Oo, inguppaat. Taava aajuku qupaloraarsuit. Quppap iluani qupaloraarsuit aamma ullaarnganiit qarlorsuartarput. Qupaloraarsuillumi aamma sanilitik nalunngilluarpaat. Orpimmiuttammi uku tassa pingaakujuttut, perruungaaramimmi allaat peqqillutik sinittarput, niaqqumik qaani meqqutik aappaluttut takutikkusunnagit. Immaqa peqillutik sinittarput, imaluunniit peqqillutik sinittarput. Naasut kusanartut isserissut kisiisa nerisarpaat, pinningaaramillu tikiusaarsunnialaamik nilertarlutik. Oo, tikiusaarsunnialaamik nilertartut. Tikiusaat taakkuupput immaqa naasut, tunguusatupajaat qalipaatillit. Ja. Taava akivoq qupaloraarsuaq alla. Ee, Maajun. Oo. Piaqqat alliartupallapput, alapernaaqaat ilikkagaqartuaannarlutillu. Ulluminniit anillanniartalereerput sumilu tamaaniillutik. Pississaarpallaaruit angisuunngoruit mannitit equjoqisaartunngussapput. Oo, pississaarpallaaruit. Ipummerit nillaavallaassaqaatit. Anaan, anaana. Takunnga. Uu, sumut tamaannga sammisumik meqqunissimavutit. Tamuaatigalusi qarlulunnasi, kumaneqinaasi. Oo. Pisoqarfimmiippoq uani orpikkat akornanni allaanngivikkami illoqarfeeqqamiittut. Nuanneq. Ilaatigut sanigutit, siparngit, torersaasut, uu, nivinngattaartut, ilai pinnguartut. Nuanneq. Orpimmiuttalliaasiit. Takuuk, piarannguaq orpikkani mitsimaarpoq. Piaqqap qupaloraarsuaraq takuaa. Qupaloraarsuaqqap quppamineq nunaminertaajarpaa. Naa, sunaana pinngaqernertorsuaq. Tulugaruna. Hej, sianigit. Naa, qupaloraarsuaqqap quppamut toqqornissani angumereqqarpaa. Aja, tulugarsuullu orpimmiutaaraq orpikkaniittoq persarilerpaa. Orpimmiutaaraq orpikkaniit aqqarpoq innallu tungaanut pississaalerluni. Takugallarsiuk, quppamut aamma toqqorpoq. Piu, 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 piu. Qaluaang, qang, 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 qaluaang. Qaluaang, qang, qang. Taanna ajuleraluarmat, qaluaang, qang, qang. Nå, tusaajuk, tulugarsuaq innami quppap silataanukarpoq. Siggussuanilu quppaminermut pulatittarlugu. Piaraaqqat pisariniaqattaarpai, qupaloraarsuullu papii kiilaartarlugit. Au! Piaraq pisinnaanini tamaat akersuuppoq. Naa, qupaloraarsuup meqqui marluk papianiittut katapput. Tulugaq quppap silataani tunuporsortoq tusaasinnaavaat. Tulugaq kamattorujussuulluni misiliiuaraluarpoq. Qujanartumilli quppamut tattuuppoq. Aa, qujanaqaaq. Taava orpimmiutaq qupaloraarsullu Piaqqat uku marluk sanilereerujoorput toqqoqatigiillutik. Tusaajuk, Tulugaraq suli silataaniippaluppoq. Naa, kiisami tingeqaaq. Sulussornerani suiallanneq piaqqat malugisinnaavaat, tikiusaarsunnialaannguarli-una. Qupaloraarsuaqqap orpimmiutaaraq qissimippaa illariarpoq. Immaqaana orpimmiutaaraq nilersimasoq. Aa. Ilaa. Uanga tassa Pipa. Uanga qupaloraarsummiutut qarlorsinnaanngilanga. Uanga Suluk, ajoqaaq. Uanga orpimmiutarmiutoorsinnaannginnama. Piaqqat marluk assigiinngeqqinnaamik qarlortarput. Imminnulli uku paasisinnaasut. Mannimminngaanniilli tukeramik sanileriillutik najugaqatigiipput, immaqaana taamaammat imminnut paasisinnaasut. Qanorli qarloqatigiissinnaagaluarunik nuanneq. Isumassarsivunga qarloqatigiitta, immikkut qarlortaaserput maliinnassavarput. Immaqa misilissavarput. Taamaattoqarsinnaagami. Piaqqaat, nerilerpugut. Uanga Angerlaleq. Sutulerpisi? Ippernat Aasiaallu. Aa, uagullu. Ippernat Aasiaallu. Mamaruna ilaa. Naa. Naa. Suluup innarsorluni ilaquttani ornippai. Issaareersimapput. Tipigi. Ippernat nutaat Aasiaallu siatat. Soormitaavaana orpimmiuttat uatsitulli aali nerisarlutik nilernialissapput tikiusaarsun. Naamanikuugakkit. Uffarniarit, aqagu atuariartortussaavutit, tinginissamik ilinniariartorlutit. Qupaloraarsukkuni. Immaqa pasitsangajapput orpimmiutaq eqqaaniissimalluni. Kakkaak, Pipakkormiut nipitungaaramik. Qatanngutai qalleraatiinnarlutik qarlortarput. Tassalimi atuariartornissaminnut qilanaangaaramik. Pipalli eqqarsaatai allarluinnarmiipput. Nalunngilisiuk qupaloraarsuit uatsituulli nerisaqartut? Pipa, innap nalaaniikkavit? Puupaa, immaqa kummanik ulikkaarputit. Qarlulukisarit. Imminut oqaluuterujoorput. Aasiattorlutik, ippernartorlutik, siatat. Immaqa qaqqulaartarput. Ilissi qaqqulaartut suut mamarisarpisigit? Nå, atuagaq tamaanga killeqarallarpoq. Tassa affaa atuareerpara. Tulliani atuffasseqqileruma nangeqqikkumaarpara. Ja, Pipa Sulullu qaangiupput. Nuanneq. Nå, meeqqat tulliani takuliuk. Uanga uani toqorsaavunga. Aap, uanga uani. Nå, tassa immikkoortoq siulleq. Pipa Sulullu, ilaa. Ja. Imaattoq. Takilaarami. Ja. Taava eqqarsarpunga ataasinngorpat aallakaateqqinniarlugu. Ja. Ja. Tassa nangeqqikkumaarparput ilaa. Nangillu. Assa sulerigassi. Pinnguarsuarassi. Sorsuttuusaaratta taanna. Pinnguarluta. Nuannertaruna aamma ima sorsuttuusaarluta. Taava soorlu uumasuuteqartarluta. Kisianni perlileramigooq Kaju taamaattumik ingerlasoq. Ja. Kajunngilaq ilaa. Ja, ja. Manna immaqa qippoq. Nuunikkuni. Suunikkuni. Pinnguarsinnaavaata. Illit sorujoravit? Kaffisorujoorama eqqissiivillunga. Immaqa ullormi kaffi kingulleq. Kaffisortarama, allattaallunga ilaatigut ullormut pingasut sisamat angusinnaasarpakka. Taava ima sisamassaaq. Maaliliaasi. Aammami igaliivikkatta. Illit suliussavarpit? Suliunna nalunnginnga. Kaju isumasiujoraluarakku. Iluamik akinnginnami. Uanga kammalaatinneriartussamaarama. Kukkukuuliorniarami. Kukku oqartarpoq: Taakku kullungasut. Naak kukkukuut? Taakku imaattut. Nå. Uppatai. Qanoq taasarpa? Quttorai. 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 Taakku kullungasut. Paasivara. Quttorai. Nå, aamma nutaarsiassat. Ja. Kalaaliarniussat takulaartussavarput. Pissanganaq. Takuatigut. Aa. Kalaaliaraq News aallartippoq, isiginnaarluarisi. Ullumikkut tusarfigilaartussaavarput assammiarsartartoq Aila Bibi Knudsen, K33 sinnerlugu unammisartuusoq. Tassami qaammatip aallartilaarnerani inersimasut assammiarsaannermut pissartanngorniupput, tassanilu Aila Bibi takutitsilluangaatsiarluni. Aallaqqaammulli uumasut silarsuaannut peqqaassuugut. San Diegomi uumasuusivissuarmi qungasersooq piaartaarpoq februaarip aallaqqaataani. Taannalu atserneqarsimalluni Situni. Tassa swahilimiusoorpoq isumaqarluni orpippassuarni. Situni ajoraluartumik niui saarliit ajoquteqarput. Taamaalilluni nammineerluni nikorfasinnaananilu ingerlaarsinnaanngilaq. Taamaammat uumasuusivimmi sulisut ernumasimapput. Tassami anaanamini milussinnaassannginnami nikorfasariaqassagami milunniaruni. Qujanartumilli uumasuusivimmi sulisut taavalu niusanik sanasartut ikioqatigiillutik narlorsaammik sanasimapput. Taakku niunut atugassat. Taannalu iluatsilluartorujuulluni, taamaalilluni Situni piaraqatinilu noorumik atilik pinnguaqatigisinnaanngorpaa. Maanngaanniillu Kajup uagullumi aamma Situni ajunnginnerpaamik kissaapparput, neriuppugullu pinnguarluartarumaartoq. Maannalu timersornerup silarsuanut appakaatilaassuugut. Tassa maajip aallartilaarnerani arnat angutillu assammik arsaannermut pissartanngorniupput. Arnani peqataasoq Aila Bibi Knudsen 16-inik ukiulik isertitsinerpaat akornanni inissisimavoq. Kiisalu aamma piukkunnaatilittut toqqarneqarluni. Aila Bibi apersulaarnikuuarput, taannalu takoriartigu. Qanoq ateqarpit? Aila Bibimik ateqarpunga. Qassinik ukioqarpit? 16. Qanga assammik arsartalerpit? 2019-imi maani Qaqortumi aallartitsivugut Aalannikkullu. Iluamik aatsaat tassani håndboldertalerpunga. Taava suna nuannersortarivaa assammik arsarneq? Timi aalatillugu. Taava unammiaqqammerpusi Nuummut K-33-llu inersimasuni. Qanoq ippa unammiarassi? Misigisaq nuanneqaaq. Holdet ataqatigiinneq nuannertorujussuuvoq. Misigisaq nuanneq. K-33-mi taamatut assammik arsartarneq qanoq ilinnut iluaqutaanikuua? Siullermik timi aalatillugu ikittuaraasarnikuugatta timi aalatikkusuinnarlugu ilaasarnikuuvoq. Amerliartuaarnissinni taava qanoq ippa? Nuannersiartuinnarpoq, pimorussinereriartuinnarpunga. Taava siunissami illit suna angorusuppiuk assammik arsarnermi? Landsholdinngorusussinnaavunga. Yes. Aila Piipi, qujanaq apersorsinnaagakkit. Qujanaq. Takoreerparpullu Aila Piipi Knudsen K-33 sinnerlugu unammisartuusoq assammik arsartartoq. Tassalu Kalaaliaraq News pisarnitsitullu naggasiutigissavarput Siilap sila saqqummiunniaramiuk. Siila takanna. Siila, Siilamik ateqarpunga, silassersuaq aallartilluni. Ullumikkut Uummannaq saqqummiunniarpara. Uummannannguaq uummataasanngasumik qaqqaqarmat Uummannamik ateqarpoq. 1763-imilu niuertuusimasumik I. H. Bruunimit tunngavilerneqarsimalluni. Nalunngilisiuk Uummannaq qeqertannguummat? Tassa Uummannaq qeqertaavoq 12 kvadratkilometerisut isoqartutigisoq, 1500-llu missaanik inuttalik. Uummannap illoqarfia angivallaanngikkaluartoq takusassanik misigisassanillu ulikkaavippoq. Tassami eqqannguani pinngortitarsuaq sermersuarlu takussaapput, taakkulu umiatsiamik helikopterimilluunniit alakkarterneqarsinnaallutik. Imaluunniit ukiukkut sikumi pisulluni, snescootererluni qimusserluniluunniit aamma pinngortitarsuaq misigisassarfiorfigineqarsinnaalluni. Aasami Uummannaq pisuttuarfissaqqissuuvoq. Ilaatigut illutoqqat nunasiaataanerup nalaaneersut suli napasut aqqutaani takuneqarsinnaallutik. Aasakkut aamma qaqqasiorneq nuannarineqartaqaaq. Qaqqarlu pisuttuarfigigaanni qaqilluguluunniit isikkiviinnaaviulluni. Tassami Uummannaq qeqertaammat isikkiviinnaaviuvoq. Allallu ukiumi aasamilu misigisassaasinnaasut ukuupput: qaqqasiornerit, qajartorneq, aalisariarneq, piniariarnerluunniit, arsaattarfimmi silami arsaanneq, qimusseriarluni sikumi aalisariarneq, snescootererneq, allaat sikumi biilerneq, nunaqarfimmulluunniit taxarneq. Taava ila amerlat. Ukiumilu kaperlannera isigineqarsinnaavoq, aasamilu seqineq kaaviinnalertoq aamma misigineqarsinnaalluni. Takusassatut nuannerunartinneqartartut ilaat tassaapput aamma Juulimaap illua allagarsiivialuunniit. Uanga Juulimaaq kammalaatigaara. Aamma suleqatigillatsiarnikuuara. Kisianni maannakkut silassartitsisutut atorfininnikuugama Kajukkullu suleqatigalugit. Taava nuanneqaaq. Nå. Uummannaq naatsumik ilisaritereerakku maanna Uummannami silassaq. Tassa qimmituulli, amaqqutuulli, qiluttussaavusi imatut, au! Qilunngilangaluunniit. Nå, tassa silassaq Siila qujavoq, ajunnginniarisi. Bye! Giraffinnguaq. Ila. Quja imaallaammi pinnguaqateqarsinnaanngorpoq. Piaaqatimi. Ila. Taavalu anaanaminut milussinnaanngorluni. Aila Piipipajuk. Ila. Inuusutsigaluni taama ingerlalluartigisoq. Pissartanngorniunnermi inersimasuniaali. Ja. Inuusutsigaluni inersimasuni kakkannersaa ilaanni. Wow! Assa. Nå, una naammassinngitsoorpara. Kissittormiartoq naanialerpoq. Ataasinngorpat eqqaamallugu pipasulullu nangeqqikkumaaratsigu. Taamaattumik pissangassivoq qanoq naassanersoq. Ila. Ila. Sunamita qaangiissutigigaat. Ila. Nerisaaleqqumi ilaarnermut. Ila, Aasiaat ippernaallu. Mamarunat. Ii. Nå, uanga kukkukuutussamaarama, neriartulerpunga. Uanga Kaju ornilaalerpara. Ja. Maasnaas Kaju nereqatiginnarani. Ila. Neqat takussuugut. Nerilluarisi. Bye.